Шупашкарти халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче тӑванлӑх каҫӗ иртрӗ. Пирӗн патра хӑнара Палестина посольствин пӗрремӗш секретарӗ Абдулла Исса пулчӗ. Тӗлпулура чӑваш тата Палестина халӑхӗн ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетесси пирки калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ халӑхсемпе хутшӑнса пурӑнни культурӑна та малалла аталанса пуянланма пулӑшать. Паянхи куна пирӗн республикӑра ют ҫӗршывсенчен килнӗ студентсем сахал мар. Вӗсем валли кунта аслӑ пӗлӳ илме пӗтӗм майсем ҫителӗклӗ. Пӗрремӗш секретарь тӗлпулура пирӗн халӑх ырӑ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Палестина ҫӗршывне йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшса пынӑшӑн тав турӗ. Абдулла Исса паллӑ тележурналист, араб ҫӗрӗнчи чаплӑ поэт, политолог, продюсер. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри пултарулӑх ҫынсемпе калаҫмалли, сӳтсе явмалли унӑн чылай пулчӗ. Хӑна ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулса курчӗ. Унти студентсемпе тӗл пулчӗ, Палестинӑран пирӗн пата вӗренме килнӗ ҫамрӑксен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.